Tu ne bouges pas. Tu ne bougeras pas. Un autre, un sosie, un double fantomatique et méticuleux fait peut-être à ta place. Un air, les gestes que tu ne fais plus. Il se lève, se lave, se rase, se vêt, s'en va. Tu es un oisif, un somnambule, une huître. Tu te sens peu fait pour vivre, pour agir, pour façonner. Tu ne veux que durer. Tu ne veux que l'attente et l'oubli. Manger, dormir, marcher, t'habiller, que ce soit simplement des actions, des gestes, des évidences, mais pas des preuves, pas des monnaies d'échange. Ton habillement, ta nourriture, tes lectures ne parleront plus à ta place. Le décor vide de ta vie désertée, image en filigrane de cette vérité dévoilée, de cette démission si longtemps suspendue, de cet appel au calme, images inertes et floues, photographies surexposées, presque blanches, presque mortes, presque déjà fossiles. Au fil des heures, des jours, des semaines, des saisons, tu te déprends de tout, tu te détaches de tout. Tu découvres avec presque parfois une sorte d'ivresse que tu es libre, que rien ne te pèse, ne te plaît ni ne te déplaît. Tu trouves dans cette vie sans usure et sans autre frémissement que ces instants suspendus un bonheur presque parfait, fascinant, parfois gonflé d'émotions nouvelles. Tu vis dans une bienheureuse parenthèse, dans un vide plein de promesses et dont tu n'attends rien. Tu es invisible, limpide, transparent. Tu n'existes plus. Suite des heures, suite des jours, le passage des saisons, l'écoulement du temps. Tu survis, sans gaieté et sans tristesse, sans avenir et sans passé. Comme ça, simplement,
Évidemment. Comme une goutte d'eau qui perle au robinet d'un poste d'eau sur un palier. Comme six chaussettes trempées dans une bassine de matière plastique rose. Comme une mouche ou comme une huître. Comme un arbre. Comme un rat. Ton réveil, depuis longtemps, marque 5h15. Dans le silence de ta chambre, le temps ne pénètre plus. Il est alentour, bain permanent, obsédant, faussé, un peu suspect. Le temps passe, mais tu ne sais jamais l'heure. Il est 10h, ou peut-être 11. Il est tard, il est tôt, le jour naît. La nuit tombe. Tu n'as rien appris, sinon que la solitude n'apprend rien, que l'indifférence n'apprend rien. Tu étais seul et tu voulais qu'entre le monde et toi, les ponts soient à jamais coupés. Mais tu es si peu de choses. Tu n'as jamais fait qu'errer dans une grande ville, que longer sur quelques kilomètres des façades, des devantures, des parcs et des quais. L'indifférence est inutile. Ton refus est inutile. Ta neutralité ne veut rien dire. Tu as cru passer, longer les avenues, dériver dans la ville, suivre le chemin des foules, percer le jeu des ombres et des fissures. Mais rien ne s'est passé. Nul miracle, nulle explosion.